Kopisanangan kumaa dokoyu ngaavi' toinsanan, yoku i Tati Valencia Valerie, lansanon mantad watas Tambunan. Maganu oku do kosiwatan diti do mamason kotobian tadau tagayo do Kaamatan. Pounsikou. Kopisanangan kumaa dokoyu ngaavi' toinsanan, yoku i Tati Valencia Valerie, lansanon mantad Uvang Tinampang. Maganu zou do kosivatan diti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan. Kopisanangan kumaa dokoyu ngaavi' toinsanan, yoku i Tati Valencia Valerie, lansanon mantad watas Keningau. Maganu oku do kosiwatan diti do mamason kotobian tadau tagayo do Kaamatan. Kotohuadan. Sanangan, kopisanangan, kopisanangan kumaa toinsanan, yoku i Valencia Valerie, lansanon oku'd mantad Tambunan, maganu do kosiwatan mamason kotobian tadau Kaamatan. Pounsikou. Kopisanangan kumaa dokoyu ngaavi' toinsanan, yoku i Tati Valerie Valencia, lansanon mantad watas Beluran. Maganu oku do kosiwatan diti do mamason kumaa dokoyu ngaavi' toinsanan id nokotimung om nokotindapou do iti kinoyonon do baino, kotobian do mamaramai tadau tagayo do Kaamatan. Kanou no tokou savi-avi misokodung, misompuru' do mamalamai tadau Kaamatan diti, om alansan oku daa tadau Kaamatan toun diti mogovit kasanangan om piombolutan kumaa dotokou savi-avi. Om iri-iri no kanto pason ku, om alansan oku daa ongosonong dikoyu ngaavi' toinsanan. Pounsikou. Sundu-sundu ko kinomulong, tondu ko mantad di kayangan. Hai, kopisanangan. Yoku i Tati Valencia Valerie, lansanon mantad watas Beluran. Maganu zou do kosiwatan diti do mamason kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Kotohuadan.